Madre mía, me has... ¡Oh, grabe! Let's go! Oh my God! Ayúdame, Ray. Ayúdame, Florence. Ven. Pasangalan si Milan sa iyo. Ayan, magkabasa mga kalkal. Nandito na naman tayo. Kasama si Ray. Si Kaiket kasama. Hi. Gracias. Nakahanap tayo ng tutungan ko. Oh. Ayan. Kuha tayo dito. Isang tuntungan din. Para Kaiket. Ayan. Tignan muna namin to bago namin tapunan. Yes, Ray. Espérate. Ayudo. Pipino. Correct. Muy pequeñito. Pero vamos aquí. Ese es muy pequeñito. Bago natin tapunan. Bigay mo kayo kan. Dame. Dali hi. Hello. Espera. Sí. Mira. Eso, dame esto. Sí, ella quiere un pepino pero grande. Oh, dami laman Ay! Dami. Oy, sayang, dami. Uy, ubas ano to? Lakay Cherry. Ang ganda pa Bigotas? Yes. Bigotas. Mira, hay un montón de fruta. Venga, aquí mira, marca por la fruta. Mira. Pero hay que calabacín, hay que Berenjenas, talong. ¿Quieres berenjenas? No, yo no. Okay, volvamos. ¿No quiere fruta? ¿Aquí no quiere? No, hindi. Espera, ¿qué te parece mango? Espérate. Oh, no, dos. Espera, ¿qué te mango? Toma. ¿Qué es? ¿Mango? Pwede subir ay Lance, mas fácil para ti. Alisin ko to para mapaglagyan. Pagbatayan ni Lance, ano may pagbatayan ni Lance. Uy, carne. Ayun, ano to? Pakita mo ano pangalan niyan, lakay? Cherry. Cherry, Okay. Ayan, kanya-kanyang anggulo na tayo. Joder, por eso tonto. Le voy a poner una multa al chaval este. ¿Qué pasó? ¿Por qué? Que han tirado las cosas fuera. Hola. El pollo. No, Rey. ¿Cómo se llama eso? Que han tirado las... ¿No tiraste? Tiró un chaval, yo. Bigay mo kayo ito, Thailand. Okay. Okay, Kate. Baba ka dyan, anak. Baba. Mira que este queso es así, mira. Ganyan na. Es parmesan. Alwadan baka may ko ganyan na. Esta mujer está nerviosa, la doma. No sé qué coño le pasa. Está nerviosa la doma, tía. Espera. ¿Dónde la ha metido? Ay, mira. Aquí está. Aquí, Rey. Y aquí el otro. Ay. Nahulog. No, y lo estira y pesa mucho. Sí. Ay. Cascara. No, espera. Esto no tiene todavía. Ikaw malikot, ano ko sa mayaman? ¿Qué coño me ha hecho contigo? ¿Tú no? Tenemos que limpiar. Plátano. Madre mía. Un de orey. Espera, Rey. No grabes esa parte si quieres, espérate, porque no. Wala, lilisan lang namin to. No grabes esa parte. Madre mía, me has... ¡Oh, grabe! Let's go! Vamos, oh my God! Ayúdame, Ray. Ayúdame, Florence. Ven. Grabe, oh my God! Grabe. Uno, dos. Uno, dos, tres. Por aquí, por aquí. Grabe, manok. Oh, dami. Ilan yan? Grabe. Oh my God.
A ver. Lo que pasa es que ellos lo cogen pasar y no lo asaron hoy. Sí, hoy no asaron. Dapat yan ginagawang lechon. Eso se lava bien, mira. Eso se lava bien. Ate, tío. otro. Mira, Ray. Mantequilla. Mantikilya. Lakay dito ikaw. Uy, laki anak ko. Mantikilya. Mira gambas. Sí. ¿Dónde gambas? ¿Lo tumbamos? Ah, gambas. Saan ba yung lagayin natin? No puedo. Espera, vamos a tumbar. Sí, tumbamos. 1, 2. Espérate. ¿Por qué se pesa tanto el tío este? Okay. Vamos sa tamba? Grabe, dito na ako. Jackpot na tayo dito, mga kalkal, oh. Oh? ¿Huele? No sé. ¿Lo huele, no? ¿Todavía? No, esto está bien, está bien. Venga, Esto se lava bien. kunin mo yung anak. Sí, de ahorita. Venga. Sí. Bakit? Alisin ko ito. Ang tigas naman nito, lakay. No. No pwede. No. Al Aquí, revés. Ray. Aquí, Ahora, Ray. son de los dos lados. No. Al revés, ya. Ganda. Dos, vamos a poner dos. Sí, está bien. Así. Bakalaw, oh. Mira, may bakalaw dito. Uy, oh. Ay, ito. Wow, oh. Lechon. May gatas, oh. May gatas na naman tayo, oh. Dami, oh. Ito ay sushi. Ah, sushi! Aquí está el pollo. ¿Cuál la pizza? Ito está el pollo. No, está ahí encima. Dami ako kalkat sushi na naman, oh. Yes. Grabe, sushi oh. Dami na naman sushi, oh. Tayo. Masarap na naman yung sets. Oo. Puno kami, este. No, que tengo de noche. Tengo de noche. Kuya Bukol. Ah, is hueva di bakalaw. Sí, huevo de bacalao. Yes. Pieces to. Pasta. Dami natin nakuha, mamahalin, oh. Baka maipit yung paa ko doon kapag Pag ganito ko kakakal, ah. Pakita mo to lang sa ganyan oh. Ano, asalgas ba to? Ano to? Dami. Pero no están hablando ninguno para adentro, mamá mía. Coca-Cola. Alumbra para acá. Para otro lado, no? Alumbrame, no. Alumbra para acá, espérate. Sí. ¿Cómo? Ah, luz. Alumbrar. Significa alumbrar. Light. Light. Ah, nice. Malaki. Daming mga ano, kaikot, oh. Alpan. Masasarap po. Grabe, oh. Uy, hamon, oh, karete. Oh, grabe, oh. Wow, ito masarap. That. Ito, oh. Pangalan Mozzarella, morcilla. Bueno, yo te agarro. Morcilla direct. Flat sausage. Mga kalkalo, masarap to. Yay! Pakita mo yung black sausage pan. Blood sausage. No, bitsa. Oh, blood sausage. Grabe. Kita mo yung ubat. What's that? Karne. Hindi, ano to? Hamburguesa. Albutigas? Sí. Blood sausage. Grabe. Wow, may Coca-Cola tayo. Grabe. No, luego. Oh, ¿eso qué es? Queso. Ah, queso. Tienen que alumbrar para abajo. Ayan ang Hollands. Ya huele mucho, déjale que ya huele mucho, ya huele feo ahí. Ah, ¿qué es esto? Ang dami, grabe, oh. Ya huele feo ahí. Pinagbabato na lang. Espera que vamos a dar la vuelta, Mara. Vamos a dar la vuelta ahora. Pero, Ray, pero, Ven, vamos a dar la vuelta ahora, ven. okay, remonta. Espera, María, espera. Gabi. Double. Venga, 1, 2. Grabe oh. Tagal ko no? Punta? Ah, may nang pala. Grabe. Mucho, no, Lance? Akin na daw. Lance, ay lang. Yes. Ayun, oh, grabe yung sushi. Queso, ano? Oh, queso.
Oh, salad. Pero ano, Diego, Ray, espérate. Tapos sa tumpas ko. Lagi na gawin. Huwag na yan. Kaya, no? Bakit tayo? Ahí hay más queso. Espera. Levanta. Espera. Sí. Venga. 1, 2. Es que igual no hay sitio ahí. Poquito más aquí. Poquito más aquí. Ahí. Ahora. Sí. 1, 2, 3. No. Ahí. Ahora. Mira. Ano, lagos sa tapos Puede, sa puede. manok ka? Claro, puede. Daming butter, mga kakal. Mantequilla. Mantequilla. Ayun, queso. No huele mal eso, no huele mal la caja, mira, vea, no huele el forro afuera del cubo. No huele el forro del cubo afuera. Mira. Ay, konti ko rin. Gusto ni Ray siguro yan. No, Ray, ¿te gusta eso, no? El huevo de bacalao. ¿Te gusta? No. ¿Esto qué es? Mango, mira. Está malo, está malo. Está malo, no creo, ¿no? Está bien. Sí, está bien. Natin na ano. Patari dito. Kita na yung food ko. El huevo. Sí. Eso. Ya, Masunay. ya. Ayun, dami pa doon, oh. Oo. Okay na siguro yan. Ching, dami na oh. May mga manok pa doon sa likod. Eh? Eso no rin gusto ni Chico para mas laro ko. Sí, está bien ya. Yan na yan. Dami. Dami. Uno, dos. May pakita mo kay Lance yung mga manok. Nak, ipakita mo dito Binga. manok. Grabe, ang dami na ko. Anong kakalukan ka dito, oh. Ilang manok ito? Ese pollino que hay que lavarlo. Sí. No, compartimos Ray. Grabe. Pwede Tan pa. bueno, tan bueno. Sí. Wala pang amoy. Hindi, saka malamig-lamig pa, oh. Yo quiero un solo nada más. Malamig-lamig pa, Claro, oh. está bien. Sí, que tan bueno, tan bueno. Malamig-lamig pa siya. Sí, señora. Perfecto. Perfecto. Tan bueno, mira. Tan bueno. Venga. Me quedo con este. Dami. Lo que Yan, tiene ilagay na cuando natin sa ano, sa bolsa. cuando llega a la casa lo lava bien. Sí. Y congelarla. Y congelar. Ah, mira, aquí hay otro pollo. ¿Está bien pollo? Venga, pahingi ako ng Sí, ano. ¿quiere? So yun, Sam. Tama rin. Pahingi mo yun. Cuando llegue a la casa, oye, lo lava bien, lo lava bien y lo congela. Okay. Sácale el agua, sácale el agua. Grabe, ang dami nito. Oh, ang ganda pa. Pero ata ikit bukuan nyo sa muntik kong hilat. Sí. Wala pang amoy, mga kaikit. Okay na okay pa siya. Ang dami, ah. Tan fresco. Presko pa siya, oh. Jakpat na jakpat tayo sa chicken. Nagjapat kami sa chicken, mga kalakal. Ano lang kukunin ko? Uy, mas! No, ya, no. Kunin mo yung tatlo, isa pa ikit. Ano, kunin mo na lahat, sayang, oh. Kaya mo yung yung isa pa. Ano, wala kaming lagayan doon. Sarap sanang gawing ano to. Yan, tama na yan. Eso no se ve todos los días. Ito, oh, sayang. Tama rin. Que no, que no. Llévala aquella, coge más tía. Juno. Alaong sayang. Nagadudot na. Sige, ito ba yung nahilig daw si Kyle? Ang pagkitin sila, i-freezer mo. Saka pa. Mira para acá, mira para acá. Mira, hay otro. Llévaselo, Rey. Isa pa. ¿Y cuánto eran? Eran como 10 de verdad. Aray, el tuyo, el bolso. Eran como 10 de esos tíos. Sí. Eran como 10. No hay más, mira, hay más. 4, 8. Son 12 piezas. Dami, mga kalkal. 12 piezas na manok. Eso mira, eso se lava bien y se pone frito. Rey, ven aquí. Coge No, lo que quieras. es que yo no quiero nada de la cosa del pescado. Ala, sa amin. Ito yung kanya sa ka. Bibigdig ka. Nagbiro ka. Kasi naman pareho kami. Rey, ven aquí, Rey. May kasakan niya kay kaigit yan. Kukuha ko ng ano, masarap to. Gusto ko to. Try natin to. Ang bakalaw. Nasaan yung butter na isa? Tikitan natin yung ito. Mga pizza, bigyan mo si Kikit. Dawi. Chocolate and cake. May balot sa
Mira, filete, mira. Video ko kung ibigay mo anak. Filete, No, mira. para ti. ¿Eh? Para ti. Pero, pero, Kunin ko to. Oo, kunin mo yan. Sige, sama natin yung pizza. Ray, pizza keres? no, no. Kasama ka pa bukas? Ah, saan? Ako bakain? Ay, oo, ano? Tignan namin kasi may Uy, pupunta kaya ako. Hindi ba tutuloy? may darating sa kwan bahay. Lagyan natin sa rin ng ganito. Ray! Ven aquí, cógete lo que Que no, tú que no, que quieras. no, que no. Cógete eso, está muy rico. O no puedes comer No, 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 pues, sangre. Ah, Toma, vale. para ti está. Cógelo. Oh, hello? Oto, isa lang kunin mo dito. Ano yan, morcilla? Oto. Dagdagan mo pa ikit. Kamon. Na, hindi ka lang. Ano una pa luto niya na lalaglag? Ala plancha lang. Masarap yan. Hindi ko rin may isa pa. Masarap pala to. O Oo. kape. Oh, ito kay Brian daw. No, hindi. Marami na. Oh, karne ikit. Gusto mo? Pag hindi kwan, ang gawin na lang natin. August 20 pa to, oh. Oo, yan. Pag- Pwede pa. O yan, pwede pa yan. Kunin mo. Ayan, o kunin lang natin. Dagdagan Pero yung mga iba, pwede natin kasi kwan naman, pwede pa naman baka may dadaan pang isang mga diver dito. Iwanan natin. Iwanan natin. Kung yung kunin nyo lang yung kayang bitbitin. Masarap to, oh. Kunin ko itong sushi na to, pescado crudo. Ay, ang mahal, webe. Oh, ikay nagdadayat. Asukal to. Ay, hindi. Hindi ako nagdadahit na pag pala sa pipil ko. Oh, ito pasta. Wala akong pasta. Oh, ikit ako ng ano. Sige, mas. Sabi ko sa niyan, bibigyan pa kita. Sinabi sa mama. Ano to? Pasta. Ray! Eh, pasa. Ven na. Ayay, mas. Try. No, que lo quiero ganar. Mira, quiero verlo con kiwi. Eso que es. Queso de oveja. Keso. Uy mo. Manchego. Pangit na to. Let's ipakita mo si mami. Excellent. Para saber tu Pati to. mama. Así. Ang dami Ito, mga masarap queso. to. Algo de queso, Ray. Un queso, nomás uno. Bien. Bien. Love, kakalkal. Sa'yo na Mira, yan. Sa'yo eso es queso para echar a la pizza. Está buenísimo, ¿viste? Para echar a la pizza está buenísimo. Ay, Mira. sí. Para tayo nag-ano tayo, para tayo nasa talikod pa. Viste que aquí no está viniendo nadie. No. Yo vi a todo el mundo viendo a los filipinos para acá. No quiero ver a nadie por aquí. ¿Cómo se llama ella? Kunin ko to ikit ha. ¿Tu chica cómo se llama? Jessie. Jessie. Dime. Le dije yo a los chicos, hoy viendo a los filipinos para acá no quiero ver a nadie aquí. Arriba fueron porque no avisé. Ah, ganito siya, oh. Ay, para siyang pizza. Parang 200. Ano mo? Bigyan natin kay Ray. Ray. Bueno, Si Ray kasi nahihiya siyang ano. Rey, cógelo aquí. Es que tengo ya todo. Hay un montón. Es que yo, no, es que yo llevé muchas cosas. Que ayer llevé cosas. Que ayer he llevado. Que ayer he llevado. Sa targetita. Mira. Ay, Diyos mo, ang dami. Mga kalbang, tingin lang namin yung pwede ¿No te gusta este queso? Este queso manchego, mira, bueno. no es Kumain muy... ka ng pizza? Bueno, Uy, para di ka ti. naman Ay, may kapasado, oo. Tenemos todavía el queso que hemos encontrado aquí, el color blanco. Ahí está bien. Oo, may Mira, ¿no quiere María el quesillo? Sí, él ya pues está ahí. Vaya. No, él ya pues está ahí. Ito sa'yo to. Para ti, para ti, sí. Okay. Ay, albondigas, maganda pa to. Mga meatballs. Bigyan mo kay tag-isa kayo. Gusto, no, ayoko. Gusto ko masarap yan. Kaya lang, hindi nga magkasasarap. Gusto mo to, anak? Oo, ayun din ako. Ray, oh. Ano sa'yo yung madina? Tapos yan. Ano to? Masarap to kayo gusto ni Ray. Ay, Jake, pag-tugantes mo. Podcast ko yan. Dapat nandiyan pa yung isa. Ito, oh. Kala ko, ano, gold. Yan, ano, kala ko, gold. Podcast ko lang pala. Gusto ko ng kalpan. Esta es tu favorito. Ito, oh. Ito mo. Bagay natin kay Ray. Ito, ayaw mo to? Kayo na, iki. Ang dami namin nakuha to. Ya. No, tama. El huevo, el huevo. Hindi na. Ah, ¿por qué no te hueva? Sí, pero- Ang dami mo lang na tayo pizza, isang pizza. Mira, jamón, mira. Bigyan natin kay Ray. Vamos, no, que yo te llevé día y noche, día llevé. Que me llevé día y noche. Yaw muna lang. Nagtutukas na. Ey, por eso es buenísimo, tía, la plancha. Ang gagawin nyo pag ayaw nyo, idiharin nyo lang para yung mga iba, kukunin yung mga iba. Aprueba una, esa la plancha es buena. Está buena, Aprueba tú. Aprueba tú también una la plancha. Yan, Eso es bueno la plancha con aceite de oliva. Con un chino de aceite de oliva, mira, y lo pasa.
Yan in-explain ko mas sila mga kalkal. Yung mga iba, kung ayaw na nila, idiharan niya na kasi may badadaan pa dito. Vale. Es bueno eso para ti. Pati. Di ba? Oh, ito, sushi. Tú lavas todo cuando llena. Yo lo lavo todo, hasta la pizza, todo lo lavo todo. Ito to. Ay, ito masarap. Hasta los jamones que yo lo lavo, ¿entiendes? Ito walang kukunin ko ngayon dahil wala si mama. Nasaan siya? Hindi na namin kasama si pangalan yan, si Mudra dahil nung Sa work? pasok na siya. Ah, ito po, gaganda pa, Oray. No, que tengo ya todo arriba, que tengo muchas cosas. Tapos yung mga nag-update kina Benny nga pala at saka kay yung kaibigan natin na nasa yung pangalan yung homeless. Oye, Lumipat na ata yung homeless ng ibang tirahan, ng ibang oye, fue que vine anoche solo, yo me llevé todo. Tag-isa tayo. Wala ko po. Tapos yung si Benny nakahanap na ata ng bahay. Red Bull. Sabi sa algo ni Odi. Benny? Ven está mal de que tiene neumonía. May pneumonia daw si Benny kaya hindi pumupunta. Tiene 5 días interna. Me explico. Me llamó una amiga y me dijo que estaba interna ya. Joder. Kaya pala hindi na namin May sakit pala. nakakasabay mga kalkal. Tiene neumonía. Lugar inyectar. Lugar. Ito po. Chicos, eso cosas cojan lo. Ikunin mo na. Entera kasi maganda yan para kay kay Martina. Oh. Maganda yan. Mira. So yun. Rey, cogete alguno de gatas que no. No, es que tengo ya de noche que me Gatas is leche. Sí. Prender. traigo a ustedes para que lleven, porque yo vivo ahí al lado, tío. Iwanan na namin yung mga iba. María, es que yo Ay, vamos a tirar algunos. Lo dejamos y por algunos. eso coge, mira. Sí. Ay, ang dami. Esos son buenos, mira, coge. No, Kaya ito balik tabi. kami, dami namin gatas. Ang mahal-mahal kayo ng gatas. Hemos encontrado ahí, arriba. Lahat kami maggatas. Dejamos aquí en la encima. Arriba, arriba. No, pero ponemos al... No, no, encima, que viene el que lo lleva. ¿Así? Pasan estudiantes por ahí, se lo pillan. ¿A ti? Eso, es mango, ¿te gusta? Oh. Mango. Ito, iwanan na natin mga kalkal. O lang, lalaking mga lalaking mga kiwi, oh. Kita mo laki, oh. Grabe, ang lalaking kiwi, oh. Esos kiwis son caros, son Sí, buenísimos. es amarillo, ¿no? Sí, mira, mira. Es amarillo. Son Ay, sí, lo voy a son llevar. caros, tío, esto, mira, Ese está mira. super dulce. Dikit, kunin mo Mira. ito. Ay, gusto ko yung kiwi. Mira. Pero ¿Qué gustan? Ay, ito, maganda-ganda yun. Ibigay mo pa yung sa... Oh, dikit to. Kiwi. Masarap to dahil maganda to yellow. O, sino may gusto nito? Ano? Sumapait yan. Ito Lombarda. So yun, kunin ko rin yung isa. Gusto mo pa ikit? Kunin mo yung isa. Ito, oh. Kunin mo na natin. Pero masarap yung kiwi na yan. Mira, is Kunin amarillo. mo, sayang. Mira, Yung kinakain Son caros, mira. Kinakain na ni... masarap yan. Son caros esos, tía. Nagmumukbang na siya. Llévatelo todo. Minumukbang na ni Ray. Ninumukbang na ni Ray. Okay. Tagoy no kasi. Ninumukbang na yan. Son amarillos. Pwede tayo batin, sayang. Damo ko yan nagdutuman. Tama. Para sa mga nadadaan niyan, mga mamaya. Lepas ka nag-video? Lepas ka na umaga na kong video. Diyan okay naman. Graba. Sige mas. Sisi. Ala, ating ko lang pa. Yan ka na dire ay. Hindi. Para sa mga dadaan daw. Nilagay kasi ni Ray yung mga... Ito, wala na kukuha. Kung bakit? Tignan nyo to, ang daming kukuha. Para kukunin din ng iba. Kailangan din natin i-share sa iba. Ano, kakalkal? Oo, ilagay nyo dun sa baba. Pati mo ilagay ko dito. Balik na natin doon. Itong mga to. Ray, puno mo sagi. Nancy ba? O, ay direktamente. Lagay nyo lang doon sa loob yung mga iba. Para yung mga kwan na kalkal. Tapos mga kalkal nyo, congratulations pala sa mga nanalo sa mga raffle natin. Ano niya ito? Ah, yung binigay natin kay Ray yung ano. Ayan niya.
Bigay natin sa homeless daw. Uwi natin ito, sabi ni Mama, magbibigay sa homeless. Ngayon, sabi natin dito ng ticket. Dándole una María. Sa gatas. Mira, mira. Hindi, pero... Vamos, Joaquina. Dale, para. Nakita to. Ako makawin to. Tourist kami. Hindi ko na mabuhat mga kaikit. Ang dami oh. Baka durog na yung kandabe. Okay, check natin. Pwede pa yan? Pwede pa? Oo, lagyan mo sa ano. Pwede pa yan. Oye, tan Matamis duro, yan. mira, tan duro. Matanaw. Ay, wala na nga. Mira, Kulay na langan kami. tan duro. Party mo. Wag na, Awan, awan, sayang. guantes ko. Inano ko pa man din hanggang dulo. Eso lo lava, eso está bueno, está bueno. No, está machacao ya. Parte. Numukbang na rin. Tingnan nyo. So yan mga kaikit. Ano kumain na lang. Adjust na! Ray! Adjust sa tingin. Siyempre Ray, tapos ka doon. Gloria. Naghahanap ng GF. Saging. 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 Adios! Sa próxima! Bye! Maggie. Tiksan ni Brian gagawin. Ito yung kalit na atas. Doon sa rin, kumakain na. Yo, mga kakal, congrats sa mga nanalo. Yan. Pero pwede rin naman sa lagyan ah. Okay na rin. Here's plastic. Kung naiwang tol. So yun mga kalkal, ang dami, grabe, ang dami naming nakuha. So yun, uwi na tayo at para malinis na natin. See you sa bahay. Ray, adios. Adios, Ray. Ray. Kumakain na sila. Oo, kita nyo yung iniwan nating Ray, adios. kumakain na. Adios. Bye-bye. ¿Con este? ¿Se llama picante con este? Sriracha. No, el otro. Pancit Canton. Sí, ese yo quiero mañana. ¿Puedes comprar? Yan, nagmumukbang na yung mga tatlo. Okay, maragi, ate mami. Ito, ultimo vlog at in casa. Ayan, uwi na kasi si bukas si ate mami, mga kalkal. Ayan, babalik na sa sakwan. Kain tayo ng sushi. Ate mami, ultimo dia. What's up mga kalkal? Hindi. What's up mga kalkal? Yeah, Kain tayo ng pizza mga kalkal. So yun. Ito na yung nakuha natin kanina. Sarap. Ang sarap ng sushi. Ang anghang. Yummy. Ayan, no? Malinis yan kasi naka-plastic yan kanina. Plastic na. So yun. Kain tayo mga kalkal. Ang sarap ng anghang niya. Kain lang kami. Tapos mamaya maglilinis ako. Happy mukbang. Ate Maui. Yan. Kain tayo. Ensayo. Ulit. So yun mga kalkal. Katatapos lang namin kumain. Nilokbang natin yung sushi at saka yung pizza na nakuha natin. Tapos yun. Ngayon, lilinisin natin to mga kalkal. Pipreaser na 2 days. Oo, kita nyo naman mga kalkal. Oh. As in, ang ganda pa. Ito yung mga sobra nila kasi sila, yung store na yun, naggagawa sila ng lechon manok. Yung mga hindi na nila siguro na naluto, yun na yung tinapon sa bulsa. Grabe, ang dami. Oh, tingnan nyo. Ang ganda pa siya mga kalkal. Si Ray, ang dami ding kinuha, ayaw niya, kaso nga lang
May Sabi niya, apat, okay na di ba? yung isa, okay na yung isa. Sabi niya, tapos nung may natirang isa, tuwan-tuwa pa siya nung kinuha niya. 4 ata din nakuha niya. So, Kasi yun. kay Ikit. Ikit. Tatlo Tatlo, apat. 4. So yun, mga kalkal. So ito, linisin lang natin to ng maayos. Siguro i-slice ko na rin ito yung mga iba. No? Tapos, saka natin i-re-ref. Yun, tapos yung mga Intero iba. na dati. Ah? Intero. Interong ganyan. Ito yung nagustuhan ko. Ayan. Tapos ito mga kalkalo. Ito maganda. Ito yung expired niya ay 7. Ayan, August 7. Mahal ng presyo niya. No? Ang 4 kilo niya is 10.34. Mahal. 2, 4, 6, 8. 8 piraso lang. 3.10. 3.10 euros. Grabe, mahal. Ayan, oh. Diba? Nakakuha tayo ng madaming ganito. Ayan. Tapos, ito kiwi. Masarap tong kiwi. Minukbang ni pangalan niya, ni yung kiwi dun sa basurahan. Masarap to dahil kulay yellow. Masarap yan. So, madami pa natin nakuha mga kalkal. Linisin lang natin to na isa-isa. Ito, mga karne to. Mga pangalan yan. Mahal din. Karne ng baboy din to. Pabo. Turkey, mga kalkalo. Yan, oh. Yan. Yan, pabo. Yan. Tapos, expired niya ay nasaan yung expired niya lakay? Kita mo. Ito. Yan. August 6. Yan. Pwede na po. Tapos, ang daming cheese. Keso. Tapos, ito. Ito, maganda to. Ang dami. No? Dami na ito. Nakuhang butter. Ayaw ni Kaikit dahil madami daw siyang butter. Kaya inuwi na natin. Ayaw din niya rin. Tapos ito. Ayan. Meatballs. Tinapon dahil ayan. Expired nung 7 din. Expired din ng August 7. Ayan. Mahal din siya. So yan. Linisin lang namin to. At ay may pizza pa pala. Ayan. Tinapon na dahil nakain na natin yung isa. Inusin ko lang tumakay.